Akuru ba Njuri Ncheke kuuma Mutwati ibaritite mukaana kiri aciari baria uria ukagwatikana ataanite mwana wa mwari batimurekera, indi bongwa bakamujukiria matagaria niuntu ibareganite na ntano ciari. Baritaara untu bubu kugwatira kithomo kia aana bonthe nikenda mugongo jukira bubwega. Bubu bwijite o ndi makarika ja aana baari mono ntere cia Nyambene jonekete gutabarikia. Nyuma ya aana 12 baari kuuma nteere cia Kachiu Igembe South kugwatikana bakirikana ati ibarikitie na gutanwa, indi igita riri aana a bari miji, akuru ba Njuri Ncheke kuuma nteere cia Igembe North baugite ati untu bubu no buthite na mbere na kwonekana, na indi bakiruta mukaana ati muntu uria akagwatikana ataanite mwana wake wa mwari abatiri kujuchagirwa matagaria ma kigwatho, nontu tayari kinya akuru ba Njuri ta Ameru ibagitire gamba na kuuga untu butana aana baari butibatiri kwithirwa bukithi na mbere na kwonekana. Turi Njuri Ncheke, twaugire mantu utana ari, tutana mwana mwari ringi, mwana mwari utana rutiere ni kara, ni kuri bwana ngwete, nontu riu atutethia ruuyu. Kaiba yau yonthe ya kwa, bau bana nteto ntu tukeyobona. Batu Njuri tuthiatana nabo kuba kupona, na tukabati piu, batu ni tukanite, ni tuwite gwa kugwatwa, kana no kwonekana. Na andu kotini ni thirikari, na njira ingi tu twamwenda, na tu njira ingi, no tuthiatene nwe, na adhabu yetu tumwaya, twamwa. Njuri kuuma riria thirikari yanjirie ukaana mantu utana ari, twaungane na thirikari kenda tubawatie murio uyu. Njuri ikanite mbere. Njuri ikanite mbere kuuma 19 iria ciathirire iita ria Ntwarunga, 52. Njuri nere ngui iu yendeleaga kidogo, lakini tweya kuumia watho ringi. Kwou Njuri nikanite piu utana na baria aji twee kwona, katucokia nthi na nyuma. Ni turombe kanyua kamwe ka gwitikiria Njuri, akuru chairman ba Njuri, ni bolerie bau nontu nukwona baritana utuku. Kenda tumukunyanira, etikiria mawatho ii akanirwe, na itwitikiritie aana ibathome, ni bukwona cukuru aana baari bo baingi. Kaana miaka 12 ni gakurwa kagathinia mukuru. Wina twili twacokia mukuru na into bionthe bikathira utheri na utioka akaendia noku. Kua mantu au tukaanire na Njuri niambirie kuuma 1952, irakana mantu au ntano ciari, na utibwendelea kuuma au. Ntano ciari ndi kithomo, ntania na mwambo. Ugu indi, baritaara aciari ati gintu kiria bomba kumenyera nakio mwana ni kumunenkera kithomo aki, na ti ndeto cia gutaana mwana, nontu untu bubu no bumbe kumwangarataniria uturo bwake, no indi kithomo gikamuthondekera uturo bwake bwa ruu. Maendeleo aya ikue ntuku ii ya kithomo, ikue utaana. Bibi ti utaana mwana mwari, gontu murume ni kithomo. Kinya muntu murume akerwa nutaanwa, tikio kithomo kiu atathoma. Na kintu namba one, ani bathome, nikenda butethio bwa ruuyu. Antu a kithomo ibukumia kithomo ikio tweterete thaa ii, na kithomo giakura tutikinya noku. Kithomo ni bukona ari ga bathomi, twikieni ana kinya mwana akathiria ngiredi irikuo, mwikie kakosi, kinya kasani kake atume kasarani kucuka, kenda twitikanirie twakura au tukinyite. Kuma Igembe North, Peter Nicholas Chabari.